السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد. حضرات الحبائب، حفظهم الله. Sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut tong parsèttongnga tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ. Hadaratil masyayikh, hafizahumullah. Otamana sè molja salèrana Kiai Haji Muhammad Unis Ali Hisham, Kiai Haji Abdul Azim, Kiai Haji Naufal, sareng sadhâjâ para masyayikh sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut tong parsèttongnga, para wali santrè, lakè' binè', para ikhwan akhawat, para hadirin hadirat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat bân salam moghâ-moghâ tettebba dâ' junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, è saat samangkèn bhâdhân kaulâ apol-kompol è dhâlem acara haul. Neng è pan-saponapan arè sè tapongkor dâteng pakonanèpon Kiai Haji Muhammad Unis Ali Hisham dâ' ka bhâdhân kaulâ, ca'èpon mabâdâ haul Syaikhona Ali Wafa. Bhâdhân kaulâ èsoprè kaangghuy ngessè'è. Maka bhâdhân kaulâ andi' keinginan, andi' pangaterro, bhâdhân kaulâ terro acarèta'a Syaikhona Ali Wafa. Karna hal panèka sanget munasabah. Munasabana èngghi panèka haul Syaikhona Ali Wafa. Dhâddhi bhâdhân kaulâ terro acarèta'a sebagai pegangan dâ' ka para poto-potona bân para santrè-santrèna, para ikhwan akhawat sè ampon mondhut thariqah dâ' ka Hadratus Syekh, Syekhina Kiai Ali Wafa. Maksod dhâri panèka, bânnè sakèng polana orèng seppo bhâdhân kaulâ. Karna panèka dhâggi' acarèta tentang karomana, tentang kabhâghusânna, tentang sèfat-sèfatta, akhlak-akhlakka. Panèka bânnè sakèng polana anyama orèng seppo bhâdhân kaulâ, tapè sakèng karna munasabah kalabân munasabana haul. Pas, sè nomer duwâ' kaangghuy dhâddhi pegangan dâ' ka para poto bân para ikhwan akhawat. Dhâddhi, kan ka'ènto lakar ampon munasabana kadhi ka'ènto. Mènabi haul Syaikhona Ismail Utsman Az-Zain, Makkatal Mukarramah, tantona acarèta Syaikhona Ismail. Haul Masyayikhil Haramain, acarèta sala sèttong dhâri Masyayikhil Haramain. Dhâddhi, ka'ènto ampon sanget munasabah. Neng è taon 1316 Hijriyah. Taon 1316 Hijriyah, malem Jum'at, Jum'at tangghâl 11 Rabiul Awal, èlahèrraghi sèttong orèng lakè' neng è dhisa ka'ènto, neng è Kampong Somor. Sè pas ènyamaè kalabân Mukammal. Karena Kiai Ali Wafa panèka asma aslina Mukammal. Bertepatan kalabân taon 1896 Masehi. Dhâddhi Hadratus Syekh Kiai Haji Ali Wafa panèka lahir taon 1316, sèdhâ 1396. Menurut panèka bhâdhân kaulâ mangghi'i serratanèpon Hadratus Syekh Kiai Haji Ali Wafa dhibi'. At-tarikhul ladzi wulida fihi Ali Wafa sapanèka, sapanèka. Jadi, menurut panèka, berarti Hadratus Syekh, Syaikhona Ali Wafa panèka 80 taon pas. Taon 1896 Masehi lahir, taon 1976 Masehi adhingghâl dhunnya, teppa' malem Jum'at jhughâ, neng è akhèr Sya'ban. Karena beliau sèdhâ ba'da zuhur arè Kemmis, sekitar pokol 2. Akhèr Sya'ban. Ka'ènto mènabi menurut dhâbuna para ulama, malem Jum'at ka'ènto ampon èkanthang dhâri dhuhur arè Kemmis. Dhuhur arè Kemmis, ka'ènto maso' dâ' ka malem Jum'at, pasèra orèng sè adhingghâl neng è bâkto ka'ènto, bâkto dhuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhingghâl, maka ka'ènto maso' dâ' ka malem Jum'at, ampon aman dhâri pertanyaan kobhur, dhâri sèksa kobhur, dhâri fitnatul qabri. Sampè' kalagghu'na Jum'at ba'da salam, orèng ngolok salam salat Jum'at. "Assalamualaikum, assalamualaikum," ka'ènto ampon berakhir. Dhâddhi, mènabi lastarè salat Jum'at sèdhâ, sanajjân teppa' arè Jum'at, maka ka'ènto ampon ta' kabitong dâ' ka arè Jum'at, ampon kabitong malem Sètto. Dhâddhi, Syaikhona Ali Wafa lahir malem Jum'at, sèdhâ malem Jum'at. Masya Allah. Syaikhona Ali Wafa, ma huwa illa da'watu ummih. Ummina Syaikhona Ali Wafa èngghi panèka Nyai Musyarrafah. Nyai Musyarrafah panèka sè lalu èkobhurraghi neng è attassa sombher, ka'dissa' arakah Kyai Muharrar sè ajhâjhuluk kalabân Abu Muqawwa, Pa' Muqawwa. Pa' Muqawwa panèka dhâri Rubaru bin Damah. Ca'èpon qila Qudamah asmana. Bin Muhammad Rawi bin Syihabuddin. Nyai Musyarrafah panèka terkenal orèng solehah. Solehah, cè' bhâghussa. Nyai Musyarrafah panèka ta' aghuli. Ta' aghuli, ta' ngocèk palappa, ta' ngodhi'in kaju neng è dâpor, ta' asassa, kecuali samarèna maca, "Bismillahirrahmanirrahim, ana' Mukammal, ya Allah, dhâddhiyâghi ana' sè soleh." To' panèka du'ana, malolo, adâ' polè. Dhâddhi bilâ ngocèk palappa, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ana' Mukammal, dhâddhiyâghi ana' sè soleh." Bilâ ngodhi'na tomang, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, ana' Mukammal, dhâddhiyâghi ana' sè soleh." To' panèka. Fastajaballahu du'aaha, maka nyambhâdhânin Allah Ta'ala dâ' ka du'ana. Karena du'ana orèng seppo panèka mustajab. Maka èlahèrraghi seorang laki-laki, seorang laki-laki sè anyama mukammal. Mukammal ghi' kènè' panèka orèngnga lebur èlmo. Lebur dâ' ka èlmo. Sampè' è bâkto ghi' kana' panèka amèt dâ' ka rèng seppona sè anyama Kèyaè Muharrar, "Pa', kaulâ ngajhiyâ, Pa'. Mondhughâ kaulâ, Pa'." "Mondhughâ dâ' emma, Cong?" "Kaulâ mondhughâ ka Toros, Sumenep, Kèyaè Mattla', embana Kèyaè Zaini." Zaini bin Miftahul Arifin bin Mattla'. "Adhu, Cong, apa sè dhâddhiyâ engko' na' orèng fakir?" Kèyaè Muharrar panèka masyhur orèng fakir, orèng ta' andi'. Tapè kalabân jiwa sè sanget kowat, sanget rajâ atè kaangghuy adidik pottrana, maka Kèyaè Ali Wafa Mukammal, Bhindhârâ Mukammal kènè' panèka buru mangkat dâ' ka Toros tanpa sapangonèna orèng seppona, karna orèng seppona ampon ta' mampu kaangghuy nyangowèn. Subhanallah. Tentu sèttong tandhâ bahwa panèka himmana sanget tèngghi. Sampè' palèman dâri pondhuk, panèka sekitar omor 8 taon ghi' kana'. Palèman dâri pondhuk ta' langsung palèman dâ' ka compo'na, bhunten. Palèman dâ' ka tokang sonnat, asonnat dhibi'. Panèka. Ghi' kana' kèya, panèka ampon lebur ngajhi. Lebur ngajhi, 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 ngajhi. Panèka ma'ruf, panèka ampon èkaonèngè sadhâjâ. Sampè' seppo, sampè' dhâddhi mursyid. Panèka mènabi amutola'ah. Mènabi amutola'ah. Panèka sanget cinta dâ' ka èlmo, sanget lebur dâ' ka èlmo, sanget ta'zim dâ' ka èlmo. Bhâdhân kaulâ ghi' kana' lambâ' ghi' enga' ghi'ân. Neng è Dibârâ', neng è Ampèr panèka, bâdâ dhâmpar. Panèka dhâmparra Aba ca'èpon, dhâmparra Syaikhona Ali Wafa, panèka mènabi mutlak. Panèka dhep dâ' bârâ', dhep ka kiblat. Pas bâdâ korsèna, sè sanget unik èngghi panèka amutlak panèka ajasan. Ta'ziman lil ilmi. Aghungaghi dâ' ka. Ajasan panèka mana mutlak. Amutlak kètab. Bhâdhân kaulâ panèka ta' pernah, bhâdhân kaulâ panèka, bhâdhân kaulâ dhibi' panèka, bânnè ca'èpon orèng. Ta' pernah bhâdhân kaulâ andi' sèttong kètab sè èparèngè Aba, èparèngè Syaikhona Ali Wafa, kecuali neng è pèngghir panèka bâdâ tolèsanna. Berarti panèka kan ampon lastarè mutlak sadhâjâ. Bâdâ panèka, mangkèn mon entara ka compo' sampèyan èyatorè. Ghi' bâdâ mangkèn kètabbhâ. La'alla shawabahu sapanèka, wa la'alla sapanèka. Pas è pèngghir panèka, è pèngghir panèka ètolès safha sapanèka, safha sapanèka, isyarah bahwa panèka bâdâ sèttong faidah neng è safha panèka, neng è nomer sapanèka, neng è nomer sapanèka. Ètolès panèka, qala fulan, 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 wa qala fulan, fulan, fulan. Masya Allah. Panèka, subhanallah, sanget lebur, sanget. Tapè saamponna seppo, saamponna isytighal kalabân thariqah, saamponna rèkèna ampon la. Tapè panèka ghi' anom-anom ma' sampè' ka mursyidân rèkèna. Panèka sanget ta'zim dâ' ka èlmo, sanget lebur dâ' ka èlmo. Maka mukammal ghi' kènè' panèka, saamponna mondhuk neng è Toros saponapa taon, pas ngallè dâ' ka Pondhuk Salèghâdhing. Èngghi panèka Kèyaè Abdul Hamid sè lalu akhèrra dhâddhi bhisanna. Neng è Salèghâdhing panèka sampè' dhân kaulâ ampon rajâ, sampè' ghi' buruwân, sampè' masjid panèka ghi' buru èobâ rèkèna. Kan samangkèn masjid ampon èobâ. Sabellunna èobâ, kamar Aba panèka ghi' pagghun. Arèya kamar Aba Ali Wafa ca'èpon Kusyairi. Ampon pagghun sampè' saamponna èobâ masjid panèka ampon sobung ampon. Dhâddhi kaulâ entar dâ' ka'dissa' èpatawèn bân kusyari, bân ponakan bân. Arè ta' kamar bali bapa' jâ. Ana' iyâ, kaulâ subhanallah. Lastarè dâri Salaghâdhing, maka Kèyaè Mukammal bin Dra Mukammal panèka mondhuk dâ' ka Karai. Sè lalu akhèrra dhâddhi bhisanna Kèyaè Muhammad Imam. Neng è Kèyaè Muhammad Imam panèka abâ' dhibi' panèka sè acarèta. Neng è Kèyaè Muhammad Imam engko', Co', èpamossa'èn, èpangèssè'èn jeddhing tello'an sampè' kadhâng. Jeddhing panèka, lambâ' tadâ' mesin, tadâ' ponapa panèka, ènggolan panèka. Èkadhibi'in, èpossa'èn. Wah, panèka dhâbuna. Panèka dhân kaulâ madâpa'. Wah, la bâdâ kopi sacangkir lèkananè. Mon samangkèn, santrè, bâdâ pakon, bâdâ pakan, èkowa. Subhanallah. Panèka. Panèka carèta dhibi'. Engko' kadhâng ngèssè'èn jeddhing tello'an. Adâ' apa-apa, dâ'. Pas lalu èkala' manto sareng Kèyaè Muhammad Imam Karai. Sè èkala' manto panèka jhughâ bâdâ sebbhâbbhâ. Kèyaè Muhammad Imam Karai panèka amèmpè. Tapè lakar ghi' sabhâlâ'ân. Sabâb Kèyaè Muhammad Imam Karai sareng Kèyaè Muharrar panèka dhu popo. Kèyaè Muhammad Imam Karai, Kèyaè Muharrar, Kèyaè Raus. Iki. Sè attasan polè, Kè Mahmud, Kè Rausi, panèka sapopo. Dhâddhi panèka neng è Karai, Kèyaè Muhammad Imam Karai panèka amèmpè. Ca'èpon ngabâs dâ' ka tasè', neng è tengnga tasè' panèka bâdâ andhâ. Neng è tengnga tasè' panèka bâdâ andhâ, molaè dâri tasè' sampè' ka langngè' andhâ panèka. Nèka è dâlem mèmpèna Kèyaè Muhammad Imam Karai. Pas abâli wafa panèka dâri pèngghir tasè', dâri sahil, dâri ponapa, dâri pantai, rè kan, ajhâlân ongghâ panèka neng è attassa aèng. È attassa aèng, neng è attassa tasè' panèka ajhâlân. Pas ongghâ dâ' ka andhâ panèka. Ongghâ-ongghâ ka attas. Sampè' tèngghi ka attas sareng Kè Muhammad Imam. "So, Cong, Cong, toron, Cong, sènga' labu, Cong, toron, Cong, sènga' labu, Cong, toron, Cong." Abâli wafa panèka ta' atolè, ta' dâ' remma. Terros ongghâ ka attas. Sampè' maso' ka attas langngè'. Sampè' ongghâ ka attas langngè'. Maka pas abhungo ollè saponapa arè, pas abana, èngghi panèka Kèyaè Muharrar, Abu Muqawwa panèka èdhikanè sareng Kèyaè Muhammad Imam Karai. Pas adhâbu, "Bulâ andi' ana' duwâ' nèko ghi' tadâ' pacangnga." Bulâ andi' ana' duwâ', ghi' tadâ' pacangnga. Nèko pèlènè sè ghumma sedhika sè èkasokanè. Nèko Mukammal èkala'a bulâ. Mukammal èkala'a bulâ. Maka, mon ta' kalèro, tapè mon ta' kalèro, panèka Nyi Nurdina sèttong, sèttongnga panèka ummina Kè Syarqawi. Rajina Kè Syafi'uddin. Tapè lebbi seppo sè ka'dissa', sè pajhung. Maka Kè Muharrar ajâwâb, "Abdhina ta' bisa ajâwâb samangkèn, abdhina ghi' palèmana, ghi' arembhâghâ dâ' ka nè'-binè', dâ' ka Nyi Musyarrafah." Ghubâr, parèng onèng dâ' ka Nyi Musyarrafah, mangkat kaduwâ'ân bân Nyi Musyarrafah dâ' ka Karai, panèka ngèbâ labâi. Ngèbâ labâi. Dâpa' dâ' ka'dissa', pas Nyi Nurdina panèka ètegghu' tanangnga, pas èkalongè labâi. Panèka ca'èpon partandhâ, panèka sè èpondhut, sè èpèlè. Sè èpèlè panèka. Maka, panèka, maka pas terros dhâddhi bhâkal mantona. Lastarè panèka, Kèyaè Ali Wafa mondhuk dâ' ka Bhângkalan. Mondhuk dâ' ka Bhângkalan. Neng è Bhângkalan panèka jhughân ampon bâdâ isyarah dâri Syaikhona Muhammad Khalil. Engko' Syaikhona Khalil kalowar, adhâbu, "Ghumma santrè Sumenep, Gusta, ghumma santrè Sumenep." Bâdâ cè' pon nyabis. Kè, mon ta' kalèro, Kè Abi Syuja' Sumenep. "Bânnè, bânnè, ghun santrè Sumenep, santrè Sumenep." Akhèr abâ acabis. Ghi' ghânèka, yâ. Adhâbu, "Dhika tao ka nomer Arab?" Nomer Arab. Mator sè abâ, "Insyaallah, èngghi, Kèyaè." Èngghi, bulâ andi' tafsir salbut, salsal. Nèko pateppa'aghi nomerra. Syaikhona Khalil panèka kan isyarah-isyarah malolo. Syaikhona Khalil panèka isyarah, isyarah, isyarah malolo. Tor kadhâng santrèna panèka tokol. Wah, dhâddhi orèng rajâ. Wah, dhâddhi orèng, masyaallah. Dhâddhi orèng. Sampè' bâdâ santrè terro ètokola bân Syaikhona Khalil. Ta' ghellem èkol-tokol. Akhèrra pas teppa' sobbhu Syaikhona Khalil ngimamè solat sobbhu, toron dâri langghâr Syaikhona Khalil, sè santrè panèka pura-pura ngèco' katès neng è adâ'na langghâr. Èpakatèla' ka Syaikhona Khalil. Èpakatèla' sè ngala' katès. Syaikhona Khalil ampon toron dâri langghâr ampon. Pas nèngalè'è Syaikhona Khalil, pas adhâbu, "Sapa nèko?" "Oh, dhika, Dârâjâ." "Èngghi, èngghi, pondhut, pondhut, pondhut." Burung sè ètokola. Adhu, engko' la bânnè pastèna sè ètokola bân Syaikhona Khalil. "Èngghi, pondhut, pondhut, pondhut," yâ. Lastarè èpateppa' ca'èpon sareng abâ panèka tafsir panèka. Pas engko' èberri' pastel panjhâng. Dhân kaulâ ta' onèng pastel panjhâng. Jhâ' enga' ponapa. Coma ca'èpon abâ panèka idangan. Saidangan panèka. Mungkin akadhiyâ dâri kenthang ka'dissa'. Dhâ'ârân wokon rèkan, pastel panjhâng panèka. Pas ètoghuwin bân Syaikhona Khalil. Kakan pa' abi'. Èdhâ'âr bân abâ. Pa' abi'. Èdhâ'âr. Sampè' karè saparapat. Engko' la ta' kellar, nyang engko' la ta' kellar. Ta' kellar engko'. Ampon, Kèyaè, ampon ta' kellar, ampon sobung, ampon. Jhâ' sakènga èabi', yâ. Dhâbuna Syaikhona Khalil. Lalu panèka ètafsèrèn kalabân thariqana Syaikhona Ali Wafa. Thariqana Syaikhona Ali Wafa, neng è Madhurâ panèka, Madhurâ panèka, ponapa, terdapat empat kabupaten, Sumenep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan. Thariqana Syaikhona Ali Wafa panèka maso' dâ' ka Sumenep, maso' dâ' ka Pamekasan, maso' dâ' ka Sampang. Mala rèken bânnya' para santrè-santrèna rèken sè maksod, tapè ta' maso' dâ' ka Bhângkalan. Rèken sè maksod neng Madhurâ, mon lowar Madhurâ, bânnya' mènangka ampon, ta' matora. Kalimantan mènangka bânnya'. Dhâddhi panèka, panèka amanah rèken. Dhâddhi kabâlâ beberapa bâdâna. Dhâddhi, ca'èpon sè Syaikhona Khalil, bu, sè sakènga èabi' ghânèka dhika. Maka è sèttong sa'at, abâ panèka bâdâ neng è Bhângkalan, bâdâ neng è Syaikhona Khalil, nèka ghu ta' pas bâdâ orèng seppona santrè, orèng Pasuruan. Ana'na panèka apolong kothagghân bân abâ, bân Kè Ali Wafa panèka, apolong kothagghân. Panèka ngèrèm dâ' ka'dissa', ngèrèm. Pas lako ngabâs ca'èpon ka abâ, lako ngabâs ka abâ. Akhèrra saamponna molèya, pas èdhika èolok abâ panèka. "Dârâ, sampèyan mon ka Mekka'a, Pas ngoca' sapanèka, "Sampèyan mon ka Mekka, entar ka compo' kaulâ. Kaulâ nyombhângnga sakadâr. Kaulâ neng è Pasuruan, lakar ampon biyasa nèka mon bâdâ orèng ka Mekka, nèka lakar ampon la biyasa, ampon tradisi, tradisina neng è dhisa kaulâ, nèka lakar pas sombhângan sadhâjâna. Satatangghâ'ân sombhângan, pas lakar èberri'. Dhâddhi sampèyan mon ka Mekka, sampèyan ka compo'." Terros, lastarè panèka, Abah mondhuk dâ' ka Jombang Kiai Hasyim Asy'ari. Dhâddhi panèka, Kiai Hasyim Asy'ari panèka termasuk ghuruna Abah. Samponna ghubâr Abah panèka mator dâ' ka abana, dâ' ka Kiai Muharrar, "Pa', kaulâ ka Mekka, Pa'." "Lagi-lagi bâ'na, Cong, nangès, apa engko' sè èkaghâbâyâ, Na'? Engko' kan orèng fakir." "Bhunten, Pa', poko' idinin sareng eppa'. Bhâdhân kaulâ sapanèka, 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 sapanèka." Mè' pola rè kan. Pasèra onèng rè kan sombhângan dhâggi' mè' pola. "Iyâ, Na'. Tapè, Cong, bâ'na acabis ghâllu ka ghuruna, ka Syaikhona Muhammad Khalil. Mon bâdâ isyarah dâri Syaikhona Khalil, bâ'na terros. Mon tadâ' isyarah, la na' jhâ' terros." Mangkat sè Abah Ali Wafa panèka mangkat dâ' ka Syaikhona Khalil, dâpa' dâ' ka'dissa' bâkto Isya. Langsung aberjamaah Isya bân Syaikhona Khalil. Toron dâri langghâr Syaikhona Khalil, Abah panèka asalaman. Syaikhona Khalil biyasa rè kan, ghi' dhika dâri anu, ghi' apa. Ghubâr, mangkat ka dâlem. Sobung isyarah. Sobung pan-ponapan. Adhu, sossa sè Abah panèka. Abah panèka kan kèlem. Saamponna sobbhu, Abah panèka asholat, aberjamaah ka Syaikhona Khalil, toron Syaikhona Khalil, pas Abah panèka asalaman, pas ètegghu' astana Abah panèka bân Syaikhona Khalil, pas èghibâyaghi sapanèka. Sambi adhâbu, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Panèka dhâbuna Syaikhona Khalil. Wah, jembhâr Abah panèka. Adhu, engko' insyaallah dâpa' dâ' ka Makkatal Mukarramah. Pas lastarè panèka, Abah panèka terros alèngghi dâ' Pasuruan. Èngghi dâ' Pasuruan, "Sampèyan, Dârâ, sampèyan pon ka Mekka ongghu?" "Èngghi, insyaallah." "Toju' sampèyan neng ka'dinto, kaulâ entar ka tatangghâ." Entar ka tatangghâ, maghrib panèka dâteng. Saarè bhenteng panèka ca'èpon. Maghrib panèka dâteng, wah, ngèbâ pèssè sakarong panèka, mon ta' kalèro, ta' sampè' 500 bhunten, sekitar 450 rupiah. Zaman lambâ' panèka. È zaman lambâ' hajjiyân è bâkto panèka 360 rupiah ca'èpon. Ghi' kapal bâbâ ghi'. Dhâddhi panèka lebbi dâri ongkos hajjiyân panèka. Nèka dârâ, yâ. Nèka dârâ, kaulâ dhibi' ghetton dârâ. Kaulâ ta' biyasana ten ollè sapanèka. Mon kaulâ bâdâ orèng hajjiyâ entar dâ' ka bâdâ tatangghâ, èngghi nyombhâng, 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 nè sakonè' mana. Tapè sampèyan nèka, masyaallah, nèka orèng sè nyombhâng bânnya' dârâ. Nèka kaulâ amanah èparèngaghi sampèyan sadhâjâna. Sampè' lebbi dâri sahajjiyân. Mangkat dâ' ka Makkatal Mukarramah. Dâpa' dâ' Makkatal Mukarramah, pas kèlem neng è ka'dissa' sataon. Sataon bhenteng. Neng è Makkatal Mukarramah, pas mondhuk otabâna ngajhi dâ' ka Sayyid Salim Jamalullail. Alu Jamalullail panèka bhâdhân kaulâ nyarè, ternyata èpangghi bâdâ neng è Syamiyah. Dâpa' dâ' ka, ngajhi dâ' ka Sayyid Salim Jamalullail, neng è sèttong sa'at, Abah panèka amèmpè. Amèmpè acabis dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas ngolok salam dâ' ka Rasulullah, sareng Rasulullah èjâwâb, "Wa'alaikumussalam," èjâwâb dâri dâlem kobhur. Dâri dâlem kobhur. Abah panèka abhungo panèka molar, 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 abâlâ dâ' ka ghuruna, dâ' ka Sayyid Salim Jamalullail. Abdhina Sidi amèmpè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Sareng ghuruna panèka èdhâbuin, Panèka istilah neng è dâlem pendidikan panèka tarqiyah, kaangghuy maongghâ santrè rè kan. Èdhâbuwin, "Iyâ, bâ'na jârèya la ontong. Anyama la amèmpè Rasulullah, anyama ngèdhing sowarana Rasulullah sanajjhân ta' nèngalè'è jasadda Rasulullah, bâ'na jârèya la anyama ontong. Tapè, Na'," panèka dhâbuna Sayyid Salim Jamalullail. "Ghi' ta' kabitong lakè', Cong, mon ta' sampè' apangghi bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqadhatan dhing-ngèdhingnga." Panèka dhâbuna Sayyid Salim Jamalullail. Maka panèka terros, dhâddhi kapèkkèran dâ' ka Abah Ali Wafa. Sampè' akhèrra, saamponna Abah Ali Wafa dhâddhi mursyid, maka panèka carèta sè ampon mutawatir, carèta sè ampon bhertah, carèta sè ampon sadhâjâ ngaonèngè. Karna panèka ma' ta' ngaonèngè, jhâ' rèng Abah ka'dissa' bâ longghu neng è embong ka'dissa'. Embong panèka, embong tèmor panèka, pas adhep dâ' bârâ', ajasan, asurbanan, pas alèngghi, pas toju', pas ngendhep sapanèka. Lambâ' panèka bâdâ oplet, bâdâ bis mangkat dâri Songennep dâ' ka Bengka, dâ' ka Kamal, dâri Kamal panèka molè dâ' ka ka'issa', dâ' ka Songennep. Sèttong bis tadâ' polè, oplet panèka. Panèka ghi' tadâ' lorong ka'issa' ghi', mangkana panèka ènyamaè lorong anyar, tapè mangkèn ampon dhâddhi lorong laju ampon. Dhâddhi panèka lorong anyar. Ghi' tadâ' lorong ka'issa' ghi'. Panèka bis mestè lèbât dâri ka'dinto. Molèna dâri Kamal panèka, bis panèka dâpa' dâ' ka'dinto, kan dhek. Karna Abah panèka alèngghi. Bit saabit bis panèka. Adântè' Abah, èngghi sè nyoro jâgâ èngghi ta' dhâddhi, ta' tako', rèken sè dâ' remma tako'. Dhâddhi kan dhek abit bisa abit. Dhâddhi bânnya' orèng nyaksè'è. Pas lastarè panèka Abah pas jâgâ, pas manjheng. Pas maso' ka dâ' bârâ' panèka alèng mampan ènggi ka'dinto, sambi ngono'-ngono', panèka ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir sareng Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidi Syekh Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi. Panèka sè ngèrèng. Dâpa' dâ' ka'dinto, panèka ghi' ètempatin mantona Kyai Muhammad Imam. Kyai Muhammad Imam panèka bâdâ neng ka'dinto lambâ'. Abit apolong neng ka'dinto. Abit Kyai Muhammad Imam apolong neng ka'dinto. Panèka sè pas ngallè ka Pecènan Kyai Muhammad Imam panèka. Panèka jhughân bâdâ carètana. Ta' ro-moro bhunten ngallè panèka. Panèka mè' lè dhâddhi patoghân dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Kadhi ponapa ta'addub Abah. Kyai Muhammad Imam bin Ahmad Dahlan panèka, sabbhân malem mènabi entar ka jeddhing, entar ka jeddhing asholat tahajjud, malem pokol 3, pokol 2, entar ka jeddhing. Panèka neng è ampèr dâjâ, sandhâlla Kyai Muhammad Imam panèka ètemmo aolo sapanèka. Panèka biyasana kan aolo, mon maso' dâri ampèr dâri dâjâ kan, nèka kan sapanèka rèken. Panèka ètemmo aolo sapanèka. Maksodda rèkenna langsung nyaman ongghâ rèkenna. Maksodda panèka bâdâ sè ngobâ panèka. Sapa sè ngobâ rèya? Panèka asalla ta' sapa karassa. Kalowar ghi' maso' biyasa terros ka jeddhing. Maso' terros ka jeddhing. Maso' terros ka jeddhing. Tapè abit-abit apèkkèr, "Ai, arèya bâdâ sè ngobâ rèya. Sapa sè ngobâ rèya?" Orèng sè ngobâ panèka mesthè orèng sè ngormat, kan ngormat panèka. Panjhennengngan toron neng ka'dinto sandal panèka èobâ'âghi panèka èpangadhep. Èpangadhep maksodda. Panèka kan ngormat. Anèka sapa orèng sè anu? Wah, lemma-lemma èsèndhemmin. Sèndhemmin kalowar, ètemmo aobâ, ampon. Engko' korang malem sè nyèndhemmin. Sèndhemmin polè lem-malem ètemmo Abah panèka alongghu ka jeddhing, nyèpper ka ampèr lao', pas èobâ bân Abah. Adhu. Mantowan sè ngobâ, ya Allah. Engko' pan-polo taon la cangkolang ka mantowan. Wah, panèka ta' pernah. Wah, ngallè ka Pacènan. Panèka menurut carètana tapottrana Kiai Muhammad Imam, Kiai Khalil Imam. Ta' pernah. Engko' mon pas terros dâ' iyâ, pas arèya pas dâ' remma engko'. Acangkolang ros-terrosan kamantowan bapa' jâ, pon. Subhanallah. Abah panèka, masyaallah, tawadhu'. Sangat tawadhu'. Sangat tawadhu'. Sampè' neng è sèttong sa'at panjhennengngan mèlè onèng panjhennengngan, kadhi ponapa sèfat tawadhu'na orèng-orèng. Abah panèka katamoyan mantona. Mastowan Imam lakar ampon bâdâ kènto, ampon bâdâ ampon. Tapè kadâtengngan Mastowan As'ad dâri Karai. Pas è bâkto panèka, pas kadâtengngan Mastowan Kèyaè Kamaluddin abana Kè Kusyairi Salegading. Panèka pas apolong ka kabbhi, panèka padâ pottrana ghuru. Sè Mastowan Imam bân Mastowan As'ad panèka pottrana Kè Ahmad Dahlan. Sè Mastowan Kama panèka pottrana Kè Abdul Hamid. Padâ pottrana ghuru. Ènyambelliyaghi embi' bân abah. Panèka aghâjâ'-aghâjâ', kak-kakaghân. Panjhennengngan mon onèng panèka lakar ampon biyasa. Ta' pottrana Mastowan Imam bisa mon akompol sadhâjâ, Bu Halil bân samajâm, sajân Yusa panèka. Abbhu, panèka mon sala aghellâ' panèka ngakak ampon. Oh, ngakak-kakaghân. Lastarè panèka, èyatorè dhâ'âr. Èyatorè dhâ'âr. Marè adhâ'âr, panjhennengngan lastarè adhâ'âr, pas serbit, ngala' serbit. Mastowan Kama sè ngala' kaadâ', serbit. Èkaserbit bân Mastowan Kama. Marè èkaserbit Mastowan Kama panèka, pas Mastowan Imam panèka adhâbu ka Mastowan Kama, "Ka'," jâ. "Apa, Lè'?" "Tao bâ'ân?" "Apa, yâ?" "Apa sè èkaserbit bâ'ân jârèya?" "Apa, yâ?" "Ajârèya surbanna mantowana Ali Wafa." Surbanna èkaghâbây serbit. Èkaghâbây serbit dâri tawadhu'na dâ' ka pottrana ghuru. Surban èkaghâbây serbit. Tao bâ'ân jârèya, Ka'? Apa, jâ? Surbanna mantowana Ali Wafa. Wuh, pas acerrèng. Korang ajhâr bâ'ân, Lè'. Ila akhirih, mon. Mastowan Imam panèka ta' kala, ternyata andi' niyat sè bhâghus jhughâ. Masya Allah. Panèka mènabi orèng-orèng saleh. Bâh, engko' mon pas abâlâ ka bâ'ân engko' kan maghâghâr niyaddhâ mantowana Ali Wafa, èkowa. Iyâ, tapè ma' pas èbâghi ka engko', arapa mon bâ'ân ma' ta' anu, èkowa. Ha, iyâ, sè rèng engko'. Aduh, ya, oh, mon, ala akhirnya padâ salèng, padâ salèng. Wah, aghusèr sampè' toron ka bâbâ panèka. Sampè' akhèrra Kè Muhammad Kamaluddin panèka sandal-sandal, sandal sadhâjâ èsèram panèka, wah, èènom aèngnga. Dâri apa ngrasa rèkèna jâ' ampon-ampon. Sandal, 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 sandal. Kè Muhammad Kamaluddin panèka jhughâ mursyid. Èparèng ijazah bân abah. Panèka jhughâ orèng raqiqul qalb. Atèna rèkèna, subhanallah. Masya Allah. Dhâddhi, panèka, Abah panèka, Abah Ali Wafa panèka, acabis dâ' ka Kèyaè Ilyas Lu'-Ghulu'. Kèyaè Ilyas Lu'-Ghulu'. Kèyaè Ilyas panèka mattowa majhâdi'na Abah. Karna Kèyaè Ilyas panèka majhâdi'na Nyai Nurdina. Panjhennengngan mon biyasana rèkèna entar ka mattowa, mattowa majhâdi' kan ponakan sè ata'zim dâ' ka majhâdi'. Tapè Kèyaè Ilyas panèka jhughâ ma'ruf tawadhu'na jhughâ. Kèyaè Ilyas panèka ma'ruf tawadhu'na. Padâ rèkèna bân Abah. Abah panèka acabis dâ' ka Kèyaè Ilyas, ngadek neng è amperra, manjheng. Adhânte' Kèyaè Ilyas. Kèyaè Ilyas mokka' labâng. Mokka' labâng kalètèk, kalowar, ngolok salam, Abah, "Assalamualaikum," Abah langsung toju'. Kèyaè Ilyas langsung toju' jhughâ. Pas ajhâlân padâ agharsot, padâ ajhâlân. Jhâ' èponten kaulâ. Panèka bhâdhân kaulâ ètolès sareng bhâdhân kaulâ neng kètab Manarul Wafa. Èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ, sareng bhâdhân kaulâ dâ' ka ponakan bhâdhân kaulâ Junid. Engko' ca'èpon si Junid panèka almarhum Kèyaè Junid Muhammad Imam, ponakan bhâdhân kaulâ. Engko' mon maca rèya, sanajjhân kadhibi'ân engko' aghellâ'. Abâyangngaghi dâ' remma sè ajhâlân padâ agharsot kadhuwâna, èko. Agharsot, agharsot. Padâ agharsot panèka ajhâlân kadhuwâ. Samponna dâpa' padâ asanappel, jâ. Masya Allah. Padâ tawadhu'na. Hakadha. Sapanèka. Dhâddhi, subhanallah. Sapanèka rèkana. Sya'nul akabir. Dhâddhi padâ aghârsot, padâ aghellâ', padâ. Habib Husain ka'dinto Al-Hinduan pernah adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ. Orèng Ambunten nèko sadhâjâna parotangan ka Kèyaè Ilyas. Kadhi ponapa, Tuan Sayyid, ca'èpon bhâdhân kaulâ? Mantowan Liwafa nèko ta' dhâddhi orèng Ambunten emponan, ca'èpon. Mè' saka'dinto, nèko dhâddhi orèng Ghândhing. Dhâddhi orèng Ghândhing. Èkapolong abana Habib Husain, abana Habib Husain panèka èpar, èparra aba. Rèkana abana Habib Husain panèka satarètan bân Nyai Nurdina. Dhâddhi panèka, èkapolong, èpamorok neng è ka'issa'. Sadhâjâna èlengkabhin, dhâ'ârân ponapa sadhâjâ èlengkabhin bân abana Habib Husain. Habib Abdullah Al-Hinduan. Pas panèka, onèng-onèng rabu Kèyaè Ilyas dâ' ka Habib Abdullah, "Habib, ta' langkong, Habib. Kèyaè Ali Wafa anyo'ona paghubârrâghi ka Ambunten, Habib." "Kaulâ dâ' remma nèka, Kèyaè, nèka pon saè neng ka'anto, pon morok, pon ila akhirihi, pon sapanèka, sapanèka." "Ta' langkong, Habib. È ka'dissa' lebbi parlo ètèmbhâng sareng è ka'dinto, Habib. Ajunan jhâ' sakèng ngèdinin, rèkana ghânjhârânna ajunan lebbi rajâ, Habib." Akhèrra Habib Abdullah panèka adhâbu dâ' ka Kèyaè Ilyas, "Èngghi torè sareng kaulâ èpapalèmana ka Ambunten, tapè kor sampèyan dhâddhi ghântèna Kèyaè Ali Wafa." Sapanèka. Akhèrra èpamolè Kèyaè Ali Wafa dâ' ka Ambunten, Kèyaè Ilyas nyolok sabbhân arè. Kèyaè Ilyas adhâbu, "Èngghi," jâwâb. Nyolok sabbhân arè ka Ghândhing. Aghântè apa? Sè morok. Subhanallah. Dhâddhi, masya Allah. Sapanèka. "Bidzikri shalihina tatanazzalur rahamat." Kalabân nyebbhut orèng-orèng saleh, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb mènabi orèng nyebbhut orèng-orèng saleh, panèka kan himma sajân tèngghi, sajân ponapa rè kan. Salaènna dhâri lakar orèng-orèng sè èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka orèng-orèng sè lakar yuhibbuhum wa yuhibbunahu rè kan. Orèng-orèng sè èkacintaè bân Allah Ta'ala bân orèng-orèng sè cinta dâ' ka Allah Ta'ala. Maka dhâri panèka, pas abah panèka, lastarè dhâri panèka, pas aghuru mursyid, aghuru thariqah Naqsyabandiyah. Aghuru pertama dâ' ka Kèyaè Jazuli Tatango. Panèka ghuru pertama. Tapè dhâri Kèyaè Jazuli ta' kaidin ijazah mursyid. Sè èkèngèng ijazah mursyid panèka dhâri Kèyaè Ahmad Sirajuddin Kaju Sampang. Panèka neng è tangghâl 29 Ramadan. Panèka bâdâ serratanna abah panèka. Dhân kaulâ ghi' bâdâ. Tangghâl 29 Ramadan, è sa'at muraqabah Kèyaè Ahmad Sirajuddin èrabhuin sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abah panèka jhughân hadir neng è bâkto panèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aparèng isyarah dâ' ka Kèyaè Ahmad Sirajuddin, orèng rèya berri' kèya. Maka pas è sa'at panèka, abah èparèngè ijazah kamursyidân, pas dhâddhi mursyid. Tapè akhèrra asalla ta' kasokan bhunten wajhu. Asalla. Lastarè dhâri panèka, pas èparèngè ijazah sareng Kèyaè Mahfud, Kèyaè Hudzaifah, Kèyaè Mahfud Hudzaifah, abana Kèyaè Abdul Wahid, panèka jhughân èparèngè ijazah. Pas èparèngè ijazah polè, èngghi dhâri panèka. Pas terros, anapun ponapa nyamana khalifah-khalifana, maka bânnya' sè è antarana èngghi panèka Kèyaè Abdul Wahid Hudzaifah. Pottrana Kiai Hudzaifah. Kiai Abdul Wahid Hudzaifah. Kiai Abdul Wahid Hudzaifah panèka sè pas èparèngè ijazah mursyid bân Abah, panèka Kiai Abdul Wahid panèka ta' nyo'on bhunten ka mursyidân. Ca'èpon sè langkong otama panèka sè ta' nyo'on ca'èpon. Tapè Kiai Abdul Wahid Hudzaifah panèka biyasa rè kan atawajjuh, biyasa atawajjuh, atawajjuh, atawajjuh dâ' ka Abah. Panèka pas neng sèttong sa'at teppa'an senneng atawajjuh, saarè samalem panèka ngala' 200.000. Panèka 200.000, 200.000, Allah, Allah, Allah. 200.000. Nèka mènabi 7.000, sekitaran 3,25 jam. Jadi panèka terros-terrosan berarti, Allah, Allah, Allah. Panèka sampè' saponapa arè, sampè' samènggu, sampè' saponapa arè, pas acabis dâ' ka Abah, pas sareng Abah, pas langsung èparèngè ijazah kamursyidân. Pas lastarè dhâri panèka, Kiai Sa'duddin, Kiai Muhammad Saleh Malang, Habib Muhsin, Habib Syarifah Fatimah, Kiai Kamaluddin Mantona, Kiai Jazuli Dâso', Pangilèn Dâso', panèka è antarana sè èparèngè ijazah. Anapun èparèngè ijazah ngapalaè hojâghân, tapè ta' èparèngè ijazah kamursyidân, bhunten, sapangonèngan bhâdhân kaulâ, dhâri para masyayikh sè èmaksod, maka èngghi panèka Kiai Sufyan Miftahul Arifin sareng Kiai Zaini Mun'im, Kiai Zaini Abdul Mun'im, Paiton. Ka'dissa' jhughân mondhut dhâri Abah, dhâri Walidi jhughân. Ka'dissa' èparèngè ijazah ngapalaè hojâghân, namong. Tatapèna, Masya Allah, Kiai Sufyan panèka sangat muhib jhughân dâ' ka Walidi, dâ' ka Abah. Bahkan bânnya' Anapun karoma-karomana, maka panèka bânnya' sakalè karomana Walidi. È antarana bhâdhân kaulâ andi' majhâdhi', majhâdhi' sapopo. Dhâri nyè, dhâri rèng seppo binè'. Nyamana Kiai Abdul Razzaq. Kiai Abdul Razzaq panèka compo' neng è Bindang. Dhâri Bindang panèka mangkat dâ' ka Butan. Èntara toju'. Dâpa' ka Songsongan. Panèka dâpa' ka Songsongan, ngambâ' taksi. Pas taksi panèka ngoca', "Ambunten, ambunten, ambunten." Ongghâ ka taksi. Dâpa' ka Ambunten ta' èpènta'è ongkos. Dhâddhi, Kiai Abdul Razzaq panèka pamaloppa jhughân. Jhâ' engko' dâ' neng è Songsongan, yâ koca' ambunten, ambunten, ambunten. Yâ, ko' ongghâ la, nyarè ambunten, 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 cè' pon. Panèka ngala' akal la, anu, napa panèka, kan. Dâpa' dâ' ka Abah panèka lastarè acambi, lastarè apangghi bân Abah. Abah pas adhâbu, "Motor nèka sè ajhâlâna ngangghuy bensin. Mon tadâ' bensin ta' bisa ajhâlân." Adhu, jhendhârân panèka langsung sè Kiai Abdul Razzaq. Ya Allah. Pas bâdâ polè orèng tang-bâtang. Panèka jhughân ila akhirih rè kèna acabis dâ' ka Abah, atawajjuh dâ' ka Abah. Ponapa nyamana? Sè laèn panèka, yâ, torè ghubâr ampon. Pas sè sèttong panèka ècengket bân Abah. Pas ètegghu' ka'dinto ca'èpon. "Adhu, nèserra sampèyan, adhu, nèserra sampèyan." Ghetton sadhâjâ, kabbhi ghetton. "Arapa, ma' sè sèttong rè, adhu, nèserra, adhu, nèserra." Ollè saponapa mènggu, entar ka pasar, pas èsèlèp orèng, èpeddhâng ka'dintona. Pas polè Abah panèka pernah mangghi ètamoy. Mangghi ètamoy. Panèka hikayah masyhur panèka. Mangghi ètamoy. Teppa'na mangghi ètamoy, Abah panèka pas panèka, "Salamet, Cong!" Ah, dhâbu polè. Dhâbu polè. Napa? Ètoraè bân tamoy panèka tangghâl sekian, arè sekian, arè sekian. Kiyaè teppa'na mangghi ètamoy, pas dhâbu, "Salamet, Cong, bâdâ apa?" "Akhi Hadratus Syekh Kiai Haji Ali Hisham rahmatullah alaih, abana Kiai Muhammad Unis panèka, panèka ajhâlânan para' tabra'na. È bâkto panèka, pas langsung mobil panèka langsung abiluk, langsung sakalèyan panèka. Teppa' nèng è bâkto panèka jhughân. "Salamet, Cong," ca'èpon. Pas mobil panèka, sret, pas cekka', pas ambu sakalèyan. Dhâddhi, subhanallah, panèka bânnya' karomah-karomahna. È antarana karomah jhughân sè lucu, karomah jhughân lucu panèka karomahna. Abah panèka dhâri dhâlem asholat dâ' ka langghâr. Sholat dâ' ka langghâr, neng è adâ'na jeddhing panèka bâdâ bhungkana jambuir. Bhungkana jambuir. Maso' abah panèka, neng è bâbâna jambuir panèka bâdâ pako. Èkala' bân abah, pako panèka. Èkala' bân abah, abah panèka atolè. Atolè. È bâkto panèka, Ki Jumadin Haji Ihsan, panèka lakar khodimma abah, panèka bâdâ neng è langghâr nyèndhemmin abah panèka. Biyasana kan abah mon kalowar, "Kiai ma' atolè, atolè. Tolè ca'èpon, atolè." Adâ' orèng panèka. Adâ' orèng, èsengghut adâ' orèng, padahal Ki Jumadin panèka sè nèngalè. Haji Ihsan panèka nèngalè. Pas pako ka'issa pas èpondhut, pas ètarèk sapanèka. Padâ bân kenthat, ca'èpon. Ètarèk sapanèka, ètarèk. Pas mèsem ca'na abah, jâ. Marè mèsem, pas èontallaghi polè. Pas terros mangkat ka anu, ka langghâr. Panèka locor, yâ, kèna. Karomah tapè locor, yâ, kèna. Walhasil, manabi acarèta panèka ta' cokop, bhuntenan. Mungkin sampè' ka salat maghrib ghi' ta' cokop. Tatapèna, malar mandhâr sè ampon èkacarèta samangkèn dhâddhiyâ manfaat dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. على هذه النية وكل نية صالحة جامعة لخير الدنيا والآخرة، إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل منا ولا معنا ولا فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها. يسر أمورنا واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا تقبل منا بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آخر الكلام. والله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.